Aha ni mu gihugu c'Uburundi, igihugu c'amata n'ubuki, igihugu kiriko kiraja ku nzira y'amajambere. Neza na neza turi hagati mu gisagara ca Bujumbura, ku mugwa mukuru w'ubutunzi, ahibonekeza zimwe mu nyubako za kera ariko ziteye igomwe, ziryoheye ijisho wohora uraraba. Aha turiko twerekeza neza na neza kuri Stade Intwari, iyahoze yitwa Stade Prince Louis Rwagasore. Ikibuga c'umupira w'amaguru ubona ko ari ikibuga kiryoheye ijisho, ikibuga giteye igomwe nubwo kitararangira kubakwa. Ico ni ikibuga kigiye kuzokwakira inkino z'umupira w'amaguru zitandukanye, kikaba kiri hagati mu gisagara ca Bujumbura, muri komine Mukaza, muri zone ya Rohero. Ibubamfu yaho hakikujwe amazu ubona ko ateye igomwe, nk'ahahoze ibiro vy'umukuru w'igihugu, présidence ya kera, ishure ryitiriwe Abafaransa, Ecole Française de Bujumbura, n'inzu ndangakaranga hakinirwamwo ibijanye n'imico n'akaranga, tutibagiwe urukino rwa karate n'urukino rwa judo. Haruhande yaho hari aho bakunze kwisamariza abagize nka mariage be na dot, bakahafatira amafoto n'amasanamu kubera ko hateye igomwe, nk'ahari inzu ikoreramwo Itracom na Sokare. Usimbiye hakurya yaho kuri Boulevard de l'Uprona, ubona ayandi mazu ateye igomwe, nk'ahakorera ibiro vy'umuhora wo gutumatumanako wa Lumitel, hahoze hakorera ibiro vyo gutumatumanako vy'umuhora wa Smart mu nyubakwa White Stone, ibuye ryera, inyubakwa y'uwahoze ari umukuru w'igihugu Domitien Ndayizeye. Burundi, igihugu c'amata n'ubuki, Bujumbura, umugwa mukuru w'ubutunzi.